Nice, ano yan? Wow. Naglalaro. Bea. Bea. Ganun na. Yes, wala na, Jeanette. Nice. Nice one, oy. Jeanette. Simple. Nahihiya ka pa, oh. Badang ka pala mukha niyan. Joshua, serious, oh. Joshua, tingin-tingin. Ay, ganon. Hindi. May daya ka. Wala na, nagtapon ka ni. Madaya daw si Bea, oy. Bea, madaya ka daw. Tingin-tingin. Buko lang na picturean. Ay, ulit. Di lalag nakita. Doon lang pa, de boy. Baraha. Nice. Ilan yan? 9. Ilang ka? 4. Talo si Bea. Kawawa naman, boy. Aba, ba't ako sinisip pa? Ba't ba nilalasan? Ano ibig sabihin yan? Skandal? Yeah. Mabit. So, ang cute ka, no? Sorry ka.